Ay! Ay! Huwag nag-aaway, huwag nag-aaway. Hindi na sila. Nangaaway ka pa. Minsan Dali, kanta na na happy birthday kay Lola. Happy birthday. O, kanta na Raven. Happy birthday, Lola! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Oh. Ano sasabihin nyo? Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Si Joshua, ang taba, oh. Ang taba ni Joshua, oh. Zero, zero, zero. Tama na. Oh, tama na. Uwian na. Hello, Rafael. May isa pang joke. Oh, taba ni Joshua, oh. Sigaw. Puti. Sumigaw ka. Video to, video na. Kamusta naman ang bahay ko pala, ano? Sabi ko naman ganito yung ano ko. Hoy, tama na. Nasira na nga yung kurtina ko, eh. Tama na. Bumaba na kayong dalawa dyan. Nasira na nga yung kurtina, eh. Hello. Ano? Hoy, Anya, tama na. Tapos na ang happy birthday. Next week naman, next week. Panghabaan pa. Oh, ano na? Uwian na ba? Practice. Bye ka, Ganda na kuya. shoes ni Rafael, ah. Bye. Ganda naman na shoes mo, ah. Bye ka daw kay Tito Bye. O, say bye. Bye. Bye-bye. Bye. Ano na, Rafael? Bye. Okay ka, bye. What is your name now? Dali. Ano, what's your name? Hindi ko nadinig. What's your name daw? Rafael Tevez? Oh, bye ka na kay Tito Jay. Bye. Bye na. Bye. Oh, what's your name na lang ulit? My name is... Ano? What is your name daw? Rafael Tevez? Buuin mo. Rafael, Jose, Constantine Tevez. Para si Joshua. Joshua Sebastian Ako din pala yun, Daniel no? Tevez. Not really.